Oekusi, dia 27 de agosto de 2025. Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál, ou PSIK, hamutuk ho Servisu Nasionál Intelijénsia, ou SNI. Iha kuarta ne'e aprezenta ona objetu buska apreensaun ba jogu online ilegál, esplorasaun jogu ilísitu, kriminoza jogu online. No mós burla informátika, redes call center transnasionál ne'ebé instala husi empreza internasionál Seagull Resort husi nasaun Malázia, iha Hotel Bintang Lima Oe-Upu, Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu, RAEOA, ba Ministériu Públiku. Observasaun husi jornalista APB 23 Online News ho ekipa konjunta ne'e to'o ona iha edifísiu Ministériu Públiku Oekusi RAEOA, ne'ebé simu husi Xefe Prokuradór Primeira Instánsia Oekusi RAEOA, Señór Saturnino Seid. Objetu buska apreensaun ne'ebé PSIK aprezenta iha tipu atividade rua mak hanesan atividade esplorasaun jogu ilísitu no kriminoza. Iha desktop 87, laptop 13, telemóvel iha 194, flash disk tolu, pontu asesu ou access point ka wifi ida, Starlink router rua, no mós SIM card Telkomsel Indonézia nian 135. Kona-ba objetu ba atividade burla informátika, iha desktop 58, laptop haat, mákina impresora ida, mákina sura osan ida, access point rua, no mós telemóvel iha 44, inklui orsamentu balun. Sasán sira-ne'e entrega ona ba Ministériu Públiku hodi hein prosesu tuirmai ba mandadu kapturasaun. Informa investigadór husi PSIK, Señór Dede Alvaro da Silva, hafoin entrega iha Ministériu Públiku Oekusi RAEOA.